Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Анастасия Алангина. Паян эпир Ольга Семенова студенткӑпа аслӑ шкулсенчи вӗренӳ пахалӑхӗн комиссийӗн ӗҫӗ пирки калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Оля. Сывлӑх сунатӑп, Анастасия. Юлашки ҫулсенче аслӑ шкулсенче вӗренӳ пахалӑхне хак паракан комиссисем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Чӑннипех, юлашки вӑхӑтра аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренӳ пахалӑхне хаклакан студентсен комиссийӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫак комиссисен тӗп шухӑшӗ вӑл хӑй ятӗнченех тухса тӑрать. Ҫакӑн, ҫак комиссири студентсем вӗсем аслӑ пӗлӳ шайне хӑпартас, ӳстерес тесе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак комиссисем вӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри пахаллӑ вӗренӳшӗн юхӑма пӗрлешеҫҫӗ, вӗсем аталанаҫҫӗ малалла. Пур аслӑ шкулсенче те пур-и ҫакӑн пек комиссисем? Ӑна йӗркелес тесен мӗн тумалла? Ҫакӑн пек комиссисем пур аслӑ шкулсенче те ҫук. Анчах та ҫак юхӑм малалла та аталанать. Вӗренӳ пахалӑхӗшӗн тӑракан аслӑ пӗлӳ паракан шкулсем ҫак юхӑма хутшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫак комиссине йӗркелесе ярас тесессӗн нумай вӑй хумалла, мӗншӗн тесессӗн студентсен ушкӑнӗ кирлӗ. Ҫак студентсене пурне те пӗр шухӑш пӗрлештерсе тӑмалла, вӗренӳ пахалӑхне малалла аталантарас, хӑпартас тесе. Тата ҫак комиссине йӗркелес тесессӗн нумай документаци пухмалла, мӗншӗн тесессӗн Мускав шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлес тесессӗн тӗрлӗ проектсем, мероприятисем, конкурссем хӳтӗлемелле. Студентсем хӑйсем вӗренӳ йӗркине улӑштарма пултараҫҫӗ. Мӗн сӗнеҫҫӗ вӗсем ытларах? Чӑннипех, юлашки вӑхӑтра студентсем вӑл обществӑн чи хастар пайӗ. Ҫавӑнпа та студентсем вӗсем тӳррӗнех вӗренӳ йӗркине улӑштарма е тӗрлӗ сӗнӳсем кӗртме пултараҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенче юлашки вӑхӑтра нумай йывӑрлӑхсем пур. Тӗслӗхрен, вӑл вӗренӳ расписанине тӗрӗс мар йӗркелени, студентсен столовӑйӗнчи пахалӑхсӑр апат пулни тата студентсем аслӑ пӗлӳ илес тесе кӑткӑсланманни. Ҫавӑнпа та ҫак студентсен вӗренӳ пахалӑхне хаклакан комисси вара тӗрлӗ проектсем урлӑ ҫак ыйтусене татса парать. Ҫавӑнпа та вӗсем вӗренӳ йӗркине улӑштарма пултараҫҫӗ. Канмалли кунсенче пирӗн республикӑра Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗнчен студентсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем ҫак темӑна сӳтсе яврӗҫ. Ытти регионсенче вара вӗренӳ пахалӑхне хак паракан комиссисем мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ? Ҫапла, ҫак канмалли кун пирӗн Чӑваш Республикинче регионсем хушшинчи вӗренӳ вӗренӳ пахалӑхне хаклакан студентсен комиссийӗн форумӗ иртрӗ. Ку форума Чӑваш патшалӑх университечӗ йӗркеленӗ. Кунта 19 регионтан 32 аслӑ пӗлӳ паракан шкулӑн студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне тата Пӗтӗм Раҫҫейри пахалӑхлӑ вӗренӳ юхӑмӑн эксперчӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем вӗренӳ лапамӗсене ертсе пычӗҫ. Ытти регионсем хӑйсен комиссийӗсем пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен проекчӗсене, мероприятийӗсене хӳтӗлерӗҫ. Ытларах манӑн палӑртса хӑварас килет Удмурт Республикине. Ҫак студентсем хӑйсем пуҫарса янӑ вӗрентекенсем валли ятарлӑ шкул. Ҫак шкулта вӗрентекенсем хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем мӗнпе интересленнине, мӗнле пурнӑҫпа пурӑннине пӗлеҫҫӗ. Чӑннипех те вӑл лайӑх шухӑш, эпир те ҫак шухӑша пирӗн республикӑра тӑсас тетпӗр. Комисси вӗренӳ йӗркине мӗнле те пулсан улшӑнусем кӗртме пултарчӗ-и? Малашне вара вӗсенчен мӗн кӗтетӗр? Каларӑм ӗнтӗ эпӗ, пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫакӑн пек комисси пур. Пирӗн комисси вӑл студентсене аслӑ пӗлӳ илес ыйтупа кӑткӑслантарать. Эпир тӗрлӗрен мероприятисем, конкурссем ирттеретпӗр. Тӗслӗхрен, вӑл университетри чи лайӑх академи группи е вӗренӳ отличникӗ. Ҫак конкурссем урлӑ студентсем хӑйсен пӗлӳ шайне ӳстереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата культурӑпа та культурӑпа та спортпа та аталанаҫҫӗ. Малашне ҫак комисси пирӗн татах та аталанӗ. Мускавран килнӗ экспертсемпе эпир тӗрлӗ ыйтусем сӳтсе яврӑмӑр. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ проектсем, мероприятисем эпир пуҫарса ярӑпӑр. Пирӗн студентсем ҫакӑнта эпир хастар хутшӑнасса эпир кӗтетпӗр. Пире вӗсем яланах пулӑшӗҫ, вӗсемпе пӗрле эпир малашне те ӗҫлӗпӗр. Тав сана, Оля, кӑсӑклӑ хуравсемшӗн. Тавах. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.